punya pacar kamu? Lanang kekalih niki sosok. Nggih, isu-isu dumun nggih. Isu-isu dumun, pokoknya kalau bodo. Sosokan. Ring Surya Ageng dumun. Élinge, putih pang lima, barak pang sia, kuning pang pitu. Jam, Mas. Ayo jam sih. Iya, jam, Mas. Bulusan. Emang lu kan kalian itu dua. Hah? Sebab-sebab cang beres, gauk-gauk, tapi ternyata lacur beli. Sing ada isi dompet. Undang baru bangun buka, buka angin. Sugra titiang niki, surya titiang, Gusti titiang, semeton sareng sami niki nggih. Sedurung titiang lantur, tak kenal maka tak sayang niki nggih. Sugra tetep saya dados periksa, Bu. DPRD Kabupaten Badung, I Made Rai Wirata, S.H., M.I.Kom. Prasida. Antuk titiang nyarca siki seka siki, sané sampun sida rauh ring gati ring Ida Sang Paramakawi. Mugi-mugi Ida pastika sangkaning pasuécan Ida, iraga sareng sami prasida mapupul, masadu ajeng ring genah ayu. Ring acara karya ngenteg linggih Dalem Gedé Batur, ring rahinané mangkin. Mun ya prasida mamargi sampun. Nénten taler pangabdian Ida Ratu sareng sami sané sampun utsaha punika taler titiang madué gagak misan nika Pak Made Sukarba, nggih. Sami terus sami. Nggih, semua. Ring dapur suci, ring pananda, ring tapini, maraja karya. Genah-genah tirta nika sami nggih. Enam sorong margi ring jeroan nika. Orang berteman ini bantunya. Margi nggih ring taru, ring balé pangubengan, ring Candi Bentar. Nggih.